"Ya Ibrahim, qad saddaqtar ru'ya." Sampèyan abhendherraghi ongghu mimpèna Allah, atoro' parèntana Allah. Ibrahim, Allah kèng ngojhi bân ngetes sampèyan. Bâ' sampèyan lebbi makadâ' parèntana Allah ètèmbhâng kapentingan sè laèn. Allah bânnè ngorbhânnaghi ana'na sampèyan. Nèka embi' ghântèna. Malaèkat pas atakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi Ibrahim pas nyambit, "La ilaha illallah, wallahu akbar." Nabi Ismail pas jâgâ, "Allahu Akbar, walillahil hamd." Akhèrra, molaè tangghâl 10-na Nabi Ibrahim sampè' tangghâl 10 samangkèn ta' pegghâ' bân taon takbir ka'dinto èdhâbuwâghi, bân ta' pegghâ' ommat Islam akurban, sampè' bâdâ kalakowan hajji nèndhâ lalampana Nabi Ibrahim ka'dinto sebagai bentuk bahwa orèng nèka mon makadâ' parèntana Allah, maka bi' Allah bhâkal èparèngè tempat sè istimewa. Sampè' Nabi Ibrahim bân kaluwargana ètèndhâ lakona dhâddhi kalakowan hajji, ghârâ-ghârâ Nabi Ibrahim makadâ' parèntana Ghustè Allah ètèmbhâng kapentingan pribadi. Sementara untuk kurban, ka'dinto wa at'imul qani'a wal mu'tar, sè soghi èparèngè, sè malarat èparèngè. Dhâddhi mon kurban nèka padâ èparèngè antara soghi bân sè malarat. Coman bhidhâna, manabi dâ' ka orèng malarat kurban nèka statusnya tamlik, èkaandi'aghi. Manabi dâ' ka orèng soghi dhiyafah sebagai suguhan. Mangkana mon orèng soghi narèma kurban nèka coma ollè dhâ'âr, mon èjhuwâl polè ta' ollè. Manabi ajunan termasuk kategori fuqara, orèng-orèng malarat, umpama ollè kurban bânnya' èdhâ'âr ta' èabi', jhuwâl ka orèng laèn ta' ponapa. Kèng mon orèng soghi ta' kèngèng. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallah. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhiri wa aqamas salata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah. Fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ajunan sè molja Kiai Haji Khalili, ajunan sè molja Kiai Haji Fathullah Zaini, ajunan sè molja Kiai Haji Zuhdi Abu Bakar, ajunan sè molja Kiai Haji Ansori, Kiai Taufik, bân sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru sè laèn sè hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karena katerbatasan pangaonèng. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo pini seppo, pemangku Dhisa Romben Guna, Ibu Yuni Nur Fajrona, sè kasempatan mangkèn hadir di tengah-tengah kita, Bapak Abdurrahman. Secara istimewa, Sohibud Da'wah, ghi' ka'dinto Takmir Masjid Al-Barokah, Kiai Sahwani, beserta seluruh jajaran takmir dan panitia penyelenggara acara tasyakkuran bân salameddhân Masjid Al-Barokah. Bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin haqqul yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Ta' langkong. Ta' langkong, ghi. Karna mon ghulâ noro' toron, ghulâ sè ta' èkatèla', man. Alhamdulillah. È sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan ètakdir sareng Allah alèngghi apolong, bertepatan pada tanggal 9 Dzulhijjah. Insyaallah, kaulâ bân ajunan lagghu asolat Idul Adha, ghi. Mon Idul Adha nèka tadâ' sè arebbhu' tellasan. Arapa? Lo' apasa. Mon Ramadan ro jhâ' lapar bhâi ghi, mangkana bâdâ sè lagghu', bâdâ sè du malem. Mon mangkèn insyaallah bhunten. Tapè lagghu' ajunan saè apasa dhimèn satengnga lagghu. Dhâddhi, sè bisa apasa dhâri bâri' ka samangkèn, ta' bisa bâri' bân samangkèn, apasa lagghu' tok nè, sabellum abhâjâng. Dhâddhi, apasa coma sekitar sajjhâm, 2 jhâm. Yâ, mon nèka ta' bisa, tèdung bhâi. Dhâddhi, lagghu' sabellumma berangkat, sonnat apasa jhâ' adhâ'âr dhimèn. Mangkana bâdâ tello' perbedaan antara Idul Adha kalabân Idul Fitri. Manabi Idul Adha, kaulâ bân ajunan èsonnataghi apasa sabellum asolat Id. Dhâddhi, lagghu' dhâri sobbhu sè biyasa ngopi pas aroko', saè jhâ' ngopi dhimèn, saè jhâ' aroko' dhimèn. Dhâddhi, la, mandi, saè bersè, berangkat asolat dâ' ka masjid, baru lastarè asolat dhâggi' pas adhâ'âr aroko' padâ. Manabi Idul Fitri, ka'dinto sabellum berangkat èsonnataghi iftar, ma'lè ta' tasabbuh kalabân Ramadan. Dhâddhi, manabi bulân Idul Fitri, manabi Idul Fitri, kaulâ bân ajunan sonnat adhâ'âr dhimèn sabellum berangkat ka masjid, manabi Idul Adha lagghu' èsonnataghi apasa dhimèn jhâ' adhâ'âr sabellum berangkat ka masjid. Manabi Idul Fitri, ka'dinto èsonnataghi asolat èakhèrraghi. Bhâjâng panarè', bhâjâng kol 10, kol 11, dâ' iyâ. Ma'lè karè imamma bi'-dhibi'ân. Iyâ, jhâ' pas sampè' kol 11. Maksoddhâ, sonnat panarè' ètèmbhâng bâkto-bâkto Idul Adha. Manabi Idul Adha ka'dinto èsonnataghi tabâgir. Dhâddhi, mon lagghu' nèka sonnat dhuli abhâjâng. Kol 7 saè solat pas. Apa-napa? Ma'lè bâkto panyambelliyan kurban ka'dinto lebbi luwas, lebbi lega. Mangkana mon Idul Adha èsonnataghi dhuli abhâjâng, manabi Idul Fitri èsonnataghi bhâjângnga èakhèrraghi, ma'lè bâktona zakat ka'dinto lebbi luwas. Dhâddhi, lagghu' nèka sonnat dhuli abhâjâng, jhâ' rè'-narè'. Baik ajunan ka'dinto nyambelliya kurban otabâ tadâ' kurbanna, pagghun èsonnataghi malagghu solat Idul Adha lil ittiba' atau lil itba' li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, karna noro' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân kurban ka'dinto ta' padâ kalabân zakat. Manabi zakat nèka coma èparèngaghi dâ' ka orèng-orèng sè malarat, orèng soghi ta' kèngèng. Sementara untuk kurban ka'dinto, "Wa at'imul qani'a wal mu'tar," sè soghi èparèngè, sè malarat èparèngè. Dhâddhi, mon kurban nèka padâ èparèngè antara soghi bân sè malarat. Coman bhidhâna, manabi dâ' ka orèng malarat, kurban nèka statusnya tamlik, èkaandi'aghi. Manabi dâ' ka orèng soghi, dhiyafah, sebagai suguhan. Mangkana mon orèng soghi narèma kurban nèka coma ollè dhâ'âr, mon èjhuwâl polè ta' ollè. Manabi ajunan termasuk kategori fuqara, orèng-orèng malarat, umpama ollè kurban bânnya' èdhâ'âr ta' èabi', jhuwâl ka orèng laèn ta' ponapa. Kèng mon orèng soghi ta' kèngèng. Nèka bhidhâna. Tapè mon masalah ollèna padâ ollè narèma. Lo' padâ bân zakat. Dhâddhi, sè malarat narèma, sè mèskèn narèma. Cuman mon sè mèskèn, ka'dinto ollè dhâ'âr, ollè jhuwâl. Manabi orèng sè soghi ta' ollè jhuwâl, coma ollè dhâ'âr, karna laèn statussa dâ' ka orèng soghi bân ka orèng sè malarat. Jelas, ghi? Dhâddhi, perbidaan pertama, manabi Idul Adha, ka'dinto kaulâ bân ajunan èsonnataghi apasa dhimèn lagghu' sabellum asolat, manabi Idul Fitri kaulâ bân ajunan èsonnataghi adhâ'âr sabellum asolat. Manabi Idul Adha èsonnataghi dhuli asolat lagghu'. Tabkir, ma'lè bâktona nyambelli kurban sajân lowas, manabi Idul Fitri èsonnataghi ta'khir, ngakhèrraghi. Ma'lè bâktona majâr zakat, ka'dinto lebbi lega. Manabi Idul Adha, takbirnya itu takbir muqayyad. Manabi Idul Fitri, ka'dinto takbirra takbir mursal nyamana. Dhâddhi, bhidhâ. Manabi Idul Adha nèka sonnat atakbir dâri ghellâ' pagi, tangghâl 9 sobbhu nèka sonnat atakbir. Sampè' bilâ? Sampè' Ahad tangghâl 13 ba'da asar. Dhâddhi ajunan, lastarè bhâjâng asar dhâggi', ta' osa ammèghân, atakbiran sakaluwarga'an. Lakè ngimamè, binè ama'mum. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd." Marè maghrib, takbiran polè. Marè isya, takbiran polè. Lagghu' marè bhâjâng tellas dhuhur, marè Jum'at lagghu' takbiran, sonnat. Marè asar, takbiran polè. Pokok bân lastarè asolat sampèyan ka'dinto sonnat atakbir sampè' tangghâl 13 ba'da asar. Sampè' asar tangghâl 13, arè Ahad dâteng nèka. Dhâddhi, manabi Idul Adha dâri ghellâ' pagi yauma Arafah, sobbhu yauma Arafah, sampè' tangghâl 13, ka'dinto èsonnataghi atakbir setiap lastarè asolat. Sonnat, kèng makè sonnat nèka sè bâdâ coma sataon sakalèyan. Dhâddhi langkong saè kalako, manabi ta' èkaloppaè, manabi dâlem ta' kabâdâ'ân andi' odur. Sèra onèng ibâdâ sè laèn ta' maso' sowarghâ, mè' pola kalabân atakbir nèka maso' sowarghâ. Ngghi. Manabi Idul Fitri, takbir nèka maso' lastarè maghrib, arè compet nèka sonnat atakbir sampè' lagghu' imam ongghâ ka mimbar. Marè nèka, ta' osa atakbir polè. Dhâddhi, manabi Idul Fitri coma samalem takbirra. Manabi Idul Adha, sampè' 3 arè 3 malem. Sampè' 4 arè 4 malem bân ghellâ' nèka. Karna dâri ghellâ' sobbhu 9, tangghâl 9 arè Arafah, sampè' tangghâl 13, ka'dinto èsonnataghi atakbir. Mandhâr bisa'a ngamallaghi. Amin. Pas sè palèng penting, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Man ahya lailatal Id, ahyallahu qalbahu yauma tamutul qulub." Pasèra orèng sè dhi'-ngodhi'i malem tellasan, maka atèna bi' Allah bhâkal èpaodhi' ketika atèna orèng tempona matè. Sèra orèng sè dhi'-ngodhi'i malem tellasan. Ngodhi'i kalabân ibâdâ, bânnè ngodhi'i sè laèn. Nèka pas èlong-polong, pas èodhi'i kèdhi' kabbhi. Dhâddhi nèka kènè' ta' tao kakè. Dhâddhi sè èkoca' dhi'-ngodhi'i malem tellasan nèka, malem tellasan èodhi'i kalabân ibâdâ. Sè bisa jâgâ malem, saè. Insyaallah mon nè'-binè'an nèka kèdhi' jâgâ kabbhi. Nganga' jhuko'. Atana'. Ibâdâ maksodda. Atana' nèka jâgâ malem, tapè kan laèn makè la jâgâ sampèyan. Dhâddhi sampèyan sabellum atana' langkong saè abhâjâng ghâllu, ngajhi ghâllu, mon bisa. Iyâ, palèng kèng cè' ta' bisana, sampèyan usahakan, ca'èpon ulama, solat maghrib, solat sobbhu berjemaah. Bâdâ sè adhâbu sobbhu bân isya berjemaah. Bâdâ sè adhâbu cokop kalabân sobbhu berjemaah. Nèka ampon ènyamaè Ihya Lailatal Id, dhi'-ngodhi'i malem tellasan. Pasèra orèng sè ngodhi'i malem tellasan, lam yamut qalbuhu yauma tamutul qulub, atau ahyallahu qalbahu yauma tamutul qulub. Orèng sè dhi'-ngodhi'i malem tellasan, baik tellasan Idul Adha otabâ tellasan Idul Fitri, maka bi' Allah ka'dinto bhâkal èpaodhi' atèna ketika atèna orèng tempona matè. Napa sè ènyamaè atè matè? Hubbud dunya wa ma fiha, lebur ka dhunnya bân lebur ka essèna dhunnya. Sapora, makè Kholil Yasin lebur ka dhunnya, Ka'. Ka pèssè, lebur. Ngatèla' parabân, lebur. Tapè jhâ' parabânna ta' lebur ka engko', kan parcoma lebur kadhibi'na. Cuman mon orèng ngodhi'i malem tellasan nèka, bi' Allah atè nèka èpabisa jâ-ngajâ, hadirin. Ajâgâ dâri parkara sè haram. Mon mas'ala lebur ka pèssè, dimma bâdâ rèng ta' lebur ka pèssè, Ka'? Jhâ' rèng ghilâ bhâi lebur ka pèssè. Èngghi, kan? Kaulâ sèttong bâkto pangajiân toman èambâ' bi' orèng ghilâ. Pangajiân, kalowar mobilan, pas èambâ' mobil kadhâr-dhâr. Mènta pèssèna, èko. Èberri'i bi' sopir, èberri'i 2.000. Pas ngoca', "Ala, nèng 2.000 ghâbây apa rèya, èko?" Lha, ca'na ghulâ rèng ghilâ ma' tao 2.000 pèssè. Dhâddhi, mon sè ghilâ bhâi bisa tao bhidhâna 2.000 bân 20.000, napa-napa polè ghulâ bân sampèyan ta' lebura ka pèssè. Rèng ghilâ bisa tao jhâ' 2.000 nèka ta' patè bânnya' paraddhuna, hadirin. Sadhâjâ manossa nèka lebur ka dhunnya, tapè orèng sè ngodi'i malem tellasan èjâgâ bi' Allah dhâri kalakowan-kalakowan haram, insyaallah ta' kèra èkala' mon ta' kèng halal, ta' kèra èkalako mon ta' kèng halal, ta' kèra èdhâ'âr mon ta' kèng halal. Insyaallah ngastètè tè-ngatè dhâri parkara sè èlarang sareng Allah, bân bhâkal ngalako ponapa sè èpakon sareng Allah. Samoghâ kaulâ bân ajunan bisa'a ngalako. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, dân kaulâ serrèng acarèta molaè ri'-bâri'eng ka'dinto. Apa-napa mè' mangkèn ka'dinto bâdâ Idul Adha bân bâdâ hajji sè èkalako neng è Makkatul Mukarramah. Samoghâ sadhâjâ hadir ghi' bisa ongghâ ka Mekkah kabbhi. Mandhâr bisa'a hajji kabbhi. Kaniyat, Ka', kaniyat. Bu', kaniyat. Hajjiyâ. Andi' pèssè long-polong bi' sampèyan. Mas'ala kèng sampèyan marè aniyat, sampèyan bi' Allah ta' ètekka, maka ghânjhârânna hajji pagghun èparèngaghi dâ' ka panjhennengngan, karna Kanjeng Nabi sè anyata'aghi, "Niyatul mu'min khairun min amalihi." Orèng mukmin ka'dinto napa-napa polè sampè' ngalako, niyat manabi ampon mantep, ternyata ta' bisa ngalako, maka ghânjhârânna èpadâpa' dâ' ka sampèyan. Sè pentèng aniyat, andi' pèssè long-polong, hajjiyâ, hajjiyâ. Mas'ala ompama ta' dâpa' hajji, ghânjhârânna hajji èparèngaghi dâ' ka panjhennengngan. Amin. Niyat umroh la kaniyat kabbhi bâgiyân ghus-bhâghus nèka. Mandhâr bi' Allah èpatekka'a. Sèra onèng kaulâ bân ajunan kabhârengan kalabân takdir, karna ka Mekkah ka'dinto bânnè urusan soghi malarat, tapè urusan ètakdir sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa, hadirin? Ma' bâdâ peristiwa hajji. Bân ibadah hajji ka'dinto ta' padâ kalabân ibadah-ibadah sè laèn. Manabi ibadah bhâjâng, solat, ka'dinto ajunan kodhu adhebbârâ, ta' ollè aghuliyân, kan sanèka. Ta' ollè atolè. Aslina abhâjâng nèka atolè ta' bhâtal, Ka'. Sè pentèng dâdâna pagghun ngadhep kiblat, orèng abhâjâng atolè nèka ta' bhâtal. Dhâddhi mon cèthak sè atolè sanèka lo' mabhâtal ka bhâjâng, kor dâdâna sampèyan pagghun adhep kiblat. Karna okoran bhâjâng nèka dâdâ. Kèng mon dâdâna sampèyan mèngo dâri kiblat, bhâtal bhâjângnga. Karna sampèyan berarti ta' mustaqbilal kiblah. Dhâddhi rèng abhâjâng nèka dhebbârâ, sè wajib ngadhep nèka dâdâ, kodhu loros bân Ka'bah. Yaqinan fil qurbi wa dhunnan fil bu'di. Ketika bâdâ è Mekkah, kodhu yakin sampèyan nèka jhâ' bahwa cè' lorossa dâ' ka Ka'bah. Ketika bâdâ jhâu tempat ka'dinto, sè pentèng andi' persangkaan sampèyan nèka adhep Ka'bah, nèka ampon sah pon. Dhâddhi mon atolè abhâjâng nèka, bhunten, ta' mabhâtal. Koca'na rèng abhâjâng mon atolè bhâtal. Sè mabhâtal bânnè atolèna. At-tala'ub fil ibadah. Aèn-maènan. Artèna, mon sè atolè bânnè kèng niyat èn-maènan sampèyan, kèng bâdâ parlo, bâdâ hajhât, ta' napa. Sampèyan abhâjâng, pas macem sandal bâdâ sè ngèco', ah, tolè. Sapa? Oh, rèya sè ngèco'. Nèka berarti kan bâdâ hajhât, ghi. Maka mon bâdâ hajhât, ollè atolè sampèyan. Bhunten, bhâjângnga ta' bhâtal. Kèng mon sampèyan tadâ' hajhât atolè, kan amaèn nyamana sampèyan. Èn-maènan è dâlem bhâjâng. Oh, dhâddhi abhâjâng coma atolè ta' bhâtal. Iyâ, kok dâ' iyâ, kok. Lha, nèka bhâtal. Sè bhâtal bânnè marghâ atolèna, tapè at-tala'ub fil ibadah, è dâlem ibadah sampèyan aèn-maènan. Nèka sè abhâtallaghi. Jelas? Dhâddhi, mon è dâlem bab masalah bhâjâng, sè wajib ngadhep Ka'bah nèka dâdâ. Mon è dâlem bab urusan akemmè, sè haram ngadhep Ka'bah, ngadhep kiblat, èkranna rowa. Mon orèng makè adhep bârâ', ta' apa-apa, sampèyan akemmè pas adhep bârâ'. Nèka ta' dhusa makè dâdâna adhep bârâ', kor èkranna pèngo padhep lao', potel bâdâ iyâ. Dâ' iyâ. Jâ' ro'-noro' ghi' ta' tao, Bu. Wah, kok. Dhâddhi makè sampèyan adhep bârâ', kèng mon èkranna èpèngo dhep lao', ta' dhusa, Ka'. Kèng makè sampèyan dhep lao', mon èkranna pas èpadhep bârâ', dâ' iyâ. Nèka haram hokomma. Dhâddhi, è dâlem bab masalah akemmè sè haram ngadhep kiblat, selleng rowa. Mè' aghellâ' kakè, Bu. Iyâ, rè kala èbahas dâ' iyâ, polana dhing rèng lakè' kan bisa èngo-pèngo, Bu. Mon dhing rèya kan èpèngo dâ' remma, jâ. Dhâddhi, mon sampèyan umpama adhep bârâ', maka kor sè kalowar kotoran nèka padhep lao', bhunten ta' dhusa, ghi. Kèng makè sampèyan adhep lao', kèng mon bhâreng adhep bârâ', dhusa. Nèka sè èmaksod ngadhep kiblat dâlem bab masalah akemmè. Dhâddhi ta' padâ. Bânnè urusan dâdâ mon dâlem bab masalah akemmè nèka. Apa-napa mè' ta' padâ ibadah hajji nèka bân ibadah sè laèn? Coba kita perhatikan. Manabi abhâjâng, ta' ollè akandhâ. Mon akandhâ, bhâtal. Bhâtal sampèyan. Kecuali sampèyan akandhâ dâ' ka orèng bânnè coma niat akandhâ, tapè niat qiraatul Qur'an, meskipun ma'nana cocok kalabân sè terjadi. Upamana sampèyan abhâjâng, "Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin." Pas bâdâ tamoy, tok, tok, tok. Sampèyan pas ajâwâb, "Udkhuluha bisalamin aminin." Nèka artèna, "Silahkan masuk dengan aman." Nèka sampèyan kan ngoca' ka sè è lowar aslina, tapè sampèyan niat maca Al-Qur'an. Nèka ollè, asalkan sè èbâca nèka Qur'an. Paham? Abhâjâng ta' ollè akandhâ, hadirin, kodhu adhâbârâ. Apasa ta' ollè adhâ'âr sampèyan. Coba perhatikan ibadah haji. Ibadah haji nèka nga' napa jhâ' rèngan enten lo' kodhu pas adhâbârâ? Iyâ akandhâ ta' pa-apa. Tèdung jâ ta' pa-apa. Napa èssèna ibadah haji? Jhâ' karo ka'-berka'an, tong-pentongan, dung-tèdungan. Èngghi, parèksanè ka bâgiyân sè lastarè haji nèka. Èngghi èssèna haji nèka sanèka. Berka', marè berka', tong-pentongan, marè tong-pentongan, tèdung, dung-tèdungan sampèyan. Marèna aghundhul. Èngghi. Lha ma' ta' padâ ibadah haji ka'dinto kalabân ibadah sè laèn. Laèn, hadirin. Karna ibadah haji ka'dinto aslina nèndhâ lalampan lalakonna Nabiyuna Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Mangkana haji nèka ada yang menyatakan memenuhi panggilan Ibrahim. Ibadah haji ka'dinto ta' padâ bân ibadah sè laèn. Dulu, Allah ka'dinto atakdirraghi Nabi Ibrahim ka'dinto ta' andi' ana'. Nabi Ibrahim andi' rajhi nyamana Siti Sarah. Sampè' towa kalabân Siti Sarah, Nabi Ibrahim nèka ta' ngaghungè pottra. Akhèrra bi' Siti Sarah, Nabi Ibrahim èpakon arajhi polè. "Ka', sampèyan abinè ghulâ sampè' omor towa nèka ta' andi' ana'. Pola sampèyan jhâ' abinèya polè bhâi." Kebetulan bâdâ rèng binè' sè dhâddhi kabulâ'ânna Nabi Ibrahim bân Siti Sarah nèka nyamana Siti Hajar. Akhèrra bi' Siti Sarah, "Coba Hajar, kabulâ'ân bâdâ sè adhâbu Abdun. Coba nèka kabin. Mè' pola sampèyan kalabân abinè polè pas andi' ana'." Èkabin Siti Hajar sareng Nabi Ibrahim kalabân idin Allah, ghu ta' pas andi' ana'. Sèra? Ismail. Ismail nèka bahasa Ibrani, Isma, mèreng, Il, Pangèran. Ismail, du'ana Nabi Ibrahim èpèreng bi' Pangèran, akhèrra pas andi' ana' sè nyama Ismail. Ketika rajhi ngodâ Siti Hajar ka'dinto andi' ana', ghu ta' rajhi sè towa Siti Sarah, pas ngandung sakalè, Ka'. Pas rembi', pas èberri' nyama Ishak. Ishak nèka bahasa Ibrani, artèna aghellâ' ngalakkak, Ishak. Mè' èkoca' aghellâ', iyâ polana la towa terro andi' ana' ta' andi', pas ghi' ngandung, pas rembi'. Mangkana sakèng dhâri bhungana, ana'na ènyamaè Ishak. Wa'-duwâ'ân nèka dhâddhi nabbhi kabbhi. Ismail dhâddhi nabbhi, Ishak dhâddhi nabbhi. Mangkana orèng Madhurâ nèka kabiyasa'anna mon bâdâ orèng lakè binè ta' andi' ana', kan èro pancèng. Abinè polè. Bânnè, bânnè, Pak. Bânnè Madhurâ, bânnè pancèng abinè polè. Biyasana èpakon ngala' ana' angkat sanèka dâ. Biyasana ampo pas andi' ana'. Èngghi nèka kèng ra'-tora'an, bisa bhender, bisa sala, Ka'. Kasokanna Allah, èngghi. Kasokanna Allah. Jhâ' rèngan manossa nèka ta' onèng masalah ana' nèka. Bâdâna ghulâ, ghulâ nèka andi' ana' partama binè'. Andi' ana' binè', kaduwâ terro lakè'. Bi' orèng èbâlâi, "Ongghâ di kanan. Toron ka kacèr, lakè'," èko. Bu. Ngoddi ongghâ di kanan, Mas. Ongghâ di kanan ghulâ, pagghun binè', ana' kaduwâ pagghun binè'. Ma' pagghun binè' jhâ' la ongghâ di kanan. Kèng toronna èkaloppaè bi' ghulâ napa ka kacèr, napa ka... Dhâddhi nèka kasokanna Allah. Akhèrra Nabi Ibrahim pas andi' pottra duwâ', sèttong Nabi Ismail dhâri Siti Hajar, sèttong Nabi Ishak dhâri Siti Sarah. Lah sè Nabi Ismail bân Siti Hajar nèka bi' Allah èpakon sabâ' dâ' ka sèttong tempat, sè tempat nèka nyamana wadi. Wadi nèka lembah. È sekitarra ghunong kabbhi, dhâddhi è lekkongnga nèka nyamana wadi, lembah. Sè mangkèn èsebbhut kalabân Mekkah, atau dalam Al-Qur'an disebut dengan Bekkah. "Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah." Bekkah. Dhâddhi, Makkah nèka kalimat asalla Bekkah. Bekkah nèka min baka. Baka nèka artèna nangès. Karna orèng sè dâpa' ka Mekkah, pas nèngalè Ka'bah, pastè molar. Bâgiyân sè toman ka Mekkah, pas Tanya'aghi. "Kadhi napa lambâ' sampèyan ngatèla' Ka'bah dâ' dâng?" Pastè molar, hadirin, pastè molar. Cuman Mekkah nèka bâkto nèka ghi' orèng tadâ', Baitullah, Ka'bah ghi' ta' èbângon. Masih belum ada makhluk sama sekali. Nabi Ismail bân Siti Hajar èsabâ' è tempat sè tadâ' orèngnga sakalè nèka. Napa sangona? Èsangona napa? Jhâ' makè èsangowè pèssè dâ' rèng ajhuwâlân. Èsangowè napa? Ta' èsangowè, hadirin. Bi' Nabi Ibrahim èsangowè du'a. Napa dhâbuna Nabi Ibrahim? "Inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram." Ya Allah, saya titipkan anak saya dan istri saya biwadin ghairi dzi zar'in. Di lembah yang tidak ada tumbuhan sama sekali, gersang. Sè bâdâ coma bâto bân pasèr. Saya titipkan kepadamu, ya Allah. Berikanlah rizki keduanya. Tadâ' ponapa, hadirin. Èdina'aghi wâ'-duwâ'ân Siti Hajar bân Nabi Ismail kènè'. Saamponna kèngèng sekitar 3 arè, hadirin, Nabi Ismail nèka nangès molar. Apa napa? Lapar. Karena nyoso dâ' ka Siti Hajar, Siti Hajar ta' makalowar aèng soso. Polana Siti Hajar ta' adhâ'âr 3 arè pon. Aèng ta' èdhâ'âr, ta' adhâ'âr. Dhâ'ârân sè èghibâ tadâ', ta' adhâ'âr. Nabi Ismail nèka molar luar biasa. Siti Hajar dâlem kabâdâ'ân bingung. Nèka mè' è Ghunong Sopa, è attas nèka mè' bâdâ mano' ngabbher. Siti Hajar nèka mèkkèr, mon bâdâ mano', biyasana è sakitarra bâdâ sombher, bâdâ aèng. Ongghâ Siti Hajar ka attas, Nabi Ismail ètorot è bâbâ. Karna sè ngèbâ'â, sè ngembhâna padâ lapar kèya. La ta' mampu lan. Èsabâ' è bâbâ. Èsabâ' ètorot è tana. Siti Hajar ongghâ ka attas dâ' ka ghunong nèka nyarè aèng. Ternyata è Ghunong Sopa nèka tadâ' aèng. È Ghunong Marwa ma' bâdâ mano' jhughân. Berka' dâri Ghunong Sopa dâ' ka Marwa nyarè aèng. Dâpa' ka Ghunong Marwa, ta' mangghi aèng. Siti Hajar mèkkèr, "Pola è Sopa ghellâ' bâdâ kèng ta' èkatèla." Abâli ka Sopa polè, apoter è Sopa. Tadâ'. Pola è Marwa bâdâ kèng ta' ètemmo. Abâli ka Marwa, berka' sampè' pèttong kalè nyarè aèng. Tello', pèttong kalè berka' Sopa Marwa ka'dinto. Èdhâbuwâghi bi' Allah dâlem Al-Qur'an, "Innas Safa wal Marwata min sya'airillah, faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi ay yattawwafa bihima." Sampè' mangkèn, pasèra orèng sè hajji otabâ orèng sè umroh, pastè alaksana'aghi sa'i bainas Safa wal Marwah. Ma' ka'-berka'an, napa mè' ta' andi' lako kassa? Nèndhâ parjuwanganna Siti Hajar sè nyarèyaghi aèng untuk pottrana Nabi Ismail. Mangkana ajunan saamponna ka Mekkah pastè berka' jhughân. Ketika Siti Hajar ka'dinto bâdâ è attas nyarè aèng, Nabi Ismail sè bâdâ è bâbâ nèka nangès sambi akacar ka tana. Oè! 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 Sambi akacar, dâri kacarra sokona ka tana nèko ta' pas nyombher aèng. Ketika nyombher aèng, Siti Hajar toron dâri Ghunong Sopa ka bâbâ. Pas èngala'aghi bâto aèng nèka èlèngkong, ma'lè aèng nèka ta' aburu, ma'lè aèng nèka akompol. Sambi adhâbu Siti Hajar, "Ya ma'u, zammi, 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 zammi." Hè aèng, akompol, akompol, akompol. Molaè partama nyombher sampè' mangkèn aèng nèka ta' toman kerrèng, pagghun nyombher. Aèng nèka ènyamaè aèng Zamzam. Mangkana sampè' mangkèn aèng nèka pagghun. Ta' ghetton ka Nabi Ismail, rèng seppona Nabi Ibrahim. Dhâddhi mon akacar-akacar ka tana pas nyombher aèng, ya patot mon aèng Zamzam. Kèng mon Ismail rombhen, mon pas akacar-akacar-akacar pas nancel, ya kèng pempes ta' èangghuy, ya. Laèn, laèn, laèn makom, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhèrra pas andi' aèng sè èdhâ'âr. Ghânèka carana Allah aparèng rezeki sanèka. Mangkana ghulâ bân ajunan du'a, usaha. Allah sè aparèng marèn. Èngghi napa èngghi? Adâ' carètana manossa nèka ta' mèlo rezeki, hadirin. Tadâ'. Napa-napa polè ghulâ bân ajunan ka'dinto la bâdâ è lowar nèka. Pas ta' andi' rezeki. Ghi' bâdâ è lem tabu', la èsadhiyâi dhu-bâddhâ è lowar untuk rezekina sè è lem tabu' nèka. Dhâddhi manossa nèka sè pentèng usaha, sè pentèng manossa ka'dinto alako. Mas'ala kèng rezeki, paparèng Pangèran pagghun èparèngè. Mas'ala bânnya' dhiddhi', kasokanna Allah, karna bâdâ manossa nèka pantes èberri'in bânnya', bân bâdâ sè ta' pantes èberri'in bânnya'. Mangkana, dhâbuna Allah dâlem hadis qudsi, "Inna min ibadi man la yasluhuhu illal ghina, wa idza afqartuhu afsadtu alaihi dinahu." Bâdâ sabâgiyân orèng ka'dinto ca'èpon Allah, mon èberri'in malarat ta' pantes, coma pantessa èpasoghi, èpasoghi bi' Allah. Bâdâ sabâgiyân ta' pantes mon èpasoghi, sè pantes èpamalarat. èpamalarat. Wâ'-duwâ'ân nèka padâ salamet, sè penting carana ngangghuy syariat. Soghi, salamet. Mon asokkor, èinfakaghi, èparèngaghi, èsombhângaghi. Malarat bhâkal dhâddhi lan-jhâlân sowarghâ kalabân cara sabbhâr. Ghâmpangan malarat maso' sowarghâ, Ka'. Orèng soghi nèka mon èpèntaè ta' aberri', cerrè'. Orèng malarat èpèntaè ta' aberri', enjâ'. Cerrè' adâ' remma sè adâ' sè èbâghiyâ. Kan cerrè' nèka bâdâ kèng ta' aberri', mon ta' andi'. Soghi nèka nangghing bitong budiyân. "Min aina iktasabahu wa fima anfaqtahu?" Dâri ka'dimma sampèyan ollè dhunnya bân èpaka' kamma dhunnyana? Ètanya'aghi rèng soghi. Rèng malarat, apa sè ètanya'aghina? Ca'èpon ta' andi' pa-apa. Dhâddhi, padâ dhâddhi lan-jhâlân sowarghâ sè penting ngangghuy cara syariat. Mangkana sampè' bi' ulama ètanya'aghi, ka'emma sè lebbi utama antara ghaniyun syakir wa faqirun shabir? Antara soghi tapè lambâ' otabâ malarat tapè sabbhâr? Aberri' nèka ta' ghâmpang, Ka'. Orèng soghi nèka biyasana kapan soghi cerrè' biyasana. Bâdâ, jân soghi jân lambâ' bâdâ. Dân ghulâ serreng, dân ghulâ nèka tapangghi bân orèng soghi, tapè lambâ' serreng. Mala è kanto bâdâ rombon sèra, Mas Nur Kuning nèka. Kan soghi. Tapangghi bân ghulâ pas mènta nomer rekening, Mas. Dhuli èberri' tako' èkaloppaè. Bâdâ è Jakarta nyamana Pak Haji Marhatam. Dhâddhi, nèka teppa' ka sè lambâ', hadirin. Ajhâ ngonjhâng ka roma lambâ'. Ghi' ta' èpangghi jhâ' ellem, jhâ' ta' ellem, ro-moro aberri' pèssè 5 juta. Iyâ, pas dâ' remma sè ta' ghellem mon 5 juta nè. Iyâ, enjâ' bânnè masalah anu, Ka'. Bânnè masalah, ghulâ nèka polana mèkkèr 5 juta nèka mon alako ka Malaysia nèka nangghing 2 bulân ghulâ. Dhâddhi akhèrra ghulâ nangghing èpaksa'aghi, makè ta' bisa nangghing èrampèyaghi sanèka lho. Dhâddhi bânnè masalah 5 juta ta' 5 juta bânnè. Iyâ, kèng nèka bocoran, mè' pola sampèyan ngonjhâng ghulâ ghu'-lagghu' ta' lem bisa. Wah, enten mon dungkè' nèka jhâ' rèng malarat kabbhi padâ bân rèng compo', Ka'. Iyâ ta' osa 5 juta, iyâ, 4 juta sanga' sèket, Pa'. Dhâddhi, è Jakarta, teppa' bâdâ ka sè lambâ', Ji Marhatam nyamana. Ghi' pasa'an kassa', polana è compo' ghulâ kan bâdâ na'-kana' yatim, ghulâ arabât yatim è compo' nèka. Yatim bâgiyân du'afa kassa' èrabâdin. Ji Marhatam nèka ghulâ ka Jakarta ri'-bâri'. Bâdâ pangajiân è Jakarta, palèmana. Mator, ah, cèr-cèrraghi ka yatimma. Ètegghu sanapa, jhâ' 20 juta. 20 juta. Bâri' pas nelpon polè. È compo'na pagghun bâdâ yatim, Kèyaè? Èngghi pagghun. Nèka dâri Ummi èpakon parèngnaghi ka yatimma, transfer polè. Bârâmpa? 10 juta. Sampè' mangkèn ghi' ta' ècèr-cèr ghi' pagghun. Pola bâdâ sè nèndhâ Ji Marhatam. Iyâ, jhâ' nya'-bânnya', jhâ' sampèyan bânnè rèng soghi, ca'-oca'an 40 juta, 50 juta dâ' iyâ. Ma'lè nangghing juwâl tanana rowa. Dhâddhi bâdâ orèng ka'dinto, bi' Allah lakar èpapantes soghi kan andi' atè lambâ', èpasoghi. Kèng bâdâ orèng nèka jân soghi jân cerrè'. Tamaso' kalangnga sè neggu' mik nèka. Padâ jhâ' ghellâ', Bu. Tabi'atta manossa nèka sanèka, Ka'. Tabi'atta manossa nèka pan soghi pas èman biyasana. Èngghi, kan? Èngghi. Sampèyan mon andi' obâng 100.000, andi' obâng 100.000, pas rèng towana mènta 50.000, èberri' napa ta' èberri'? Èberri'. Jhâ' nèng 50.000. Tapè kan 50.000 nèka saparo dhunnyana sampèyan, jhâ' andi' 100 èpènta 50 bisa èbâghi. Coba sampèyan pas andi' obâng 1 miliar, pas èpènta saparona, 500 juta. Makè rèng towana dhibi' la sè mènta. Èbâghi napa ta' èbâghi kèra-kèra? Anjir, ta' nyèbbit, yâ. Manossa nèka sanèka. Biyasana manossa nèka jân andi' sajân cerrè'. Bân biyasana manossa nèka mon tempona orèng ta' bhuto, èbâghiyâ kabbhi. Mon tempona orèng bhuto, èman. Èngghi, kan? Coba, coba. Mon tar ka rèng sakè', rèng dungkè' nèka ghu ta' ngèbâ dhâ'ârân biyasana. Èngghi. Ngèbâ roti, ngèbâ salak, ngèbâ rambutan. Jhâ' rèng sakè' ngèbâ'aghi kakanan. Orèng sakè' jhâ' ta' è Rombèn, ta' è Bhângkalan, ta' endâ' ngakan. Iyâ, mon ngèbâ'aghi roti, iyâ, ponakanna sè sakè' bok-tèbok. Po-lempo sè ajâgâ. Sè sakè', iyâ, kèpa pagghun, jhâ' ta' endâ' ngakan ngèbâ'aghi kakanan. Mangkana ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman kennengngan, mon nyandhâ' rèng sakè' jhâ' ngèbâ dhâ'ârân, Bu. Arapa? Rèng sakè' rè ta' endâ' ngakan. Ngèbâ napa? Ngèbâ pèssè. Dina mangkè ta' bânnya', kèng ma'lè kennèng ghâbây tambâna atamba, sanèka lho. Iyâ, jhâ' bânnè rèng soghi 20.000 ta' pa-apa. Mangkè 20.000 mon nyandhâ' kabbhi kan ollè 5 juta kèya, rè. Kèng coma iyâ pangartè, mon ngèbâ 20.000 ro jhâ' bit-abit, Bu. Sabâ' molè, engko' aghâr lè' dâ' iyâ. Yâ, 20.000 ghi' adâ' tè-ètè bân kopi apa? Iyâ kan, sesuaiaghi, sesuaiaghi mon 20.000. Mon 20.000, bâgi duwâ'aghi nyèmpang. Mon ngèbâ 100, adâ' tè-ètè lo' pa-apa sambi dhâ-kandhâ, sambi ghu'-ghângghu' mon èangka'è dâ' iyâ. Mon ngèbâ 300, ngakan lo' pa-apa dântè' nasè', jhâ' molè mon ta' dâgghâ èberri' nasè', 300 jiyâ. Mon ngèbâ 1 juta, ngènep, Ka', mènta kamar sampèyan. Ko' molèya lagghu' lè' ngènep è dinna', ko' jiyâ 1 juta. Ngèbâ nèng 20.000 ngakan nasè', ana'na tello' èghibâ kabbhi, jhâjhân èpaghemmet, kopi abi' tello gellas, bânnè karo bâdâna makè modhâlla ghemmet dâ' sakalè mon dâ' iyâ, iyâ. Jelas, ènggi? Nèka tatakrama nèka. Bân polè motor ka rèng sakè' rè lep-cellebbi, Bu, lep-cellebbi. "Sakè' apa kakè, Lè'?" "Tao ko' ca' ngorèng ko' gagal ginjal." "Yâ apa, Lè', gagal ginjal jiyâ kakè. Sè penting bânnya' ngènom aèng, jhâ' nya'-bânnya' toju', istirahat pacokop, pèkkèran patennang, bârâs." Kan tennang sè sakè' rè. "Sakè' apa kakè, Bu?" "Tao, Lè', ca' ngorèng komplikasi." "Abu! Komplikasi, ya Allah, nèserra kakè, Lè'." "Arapa, Bu?" "Bâtang èpar sè bâdâ è ru-bâru kan enga' kakè jâ dâ'-adâ', Ong. Maso' masakè' Sennèn, Rebbhu matè, Lè'." Bâdâ sè dâ' iyâ, Bu? Allah, bânnya' èko. Pabrik ngarebbhân rèng ara. Mon bâdâ sè enga' jiyâ, ghu'-lagghu' mon matè jhâ' kobhurraghi dinna', Bu. Buwâng ka tasè' dissa' ro. Èpakobân dhâddhi jhârângkong, mon ghi' odi' la dhâddhi ap-sa'ap dâ' iyâ, iyâ. Kan sanèka ghulâ bân panjhennengngan. Tor kadhâng aberri' nèka orèng, mon la orèng ta' endâ' ro èberri'. Orèng ta' endâ' ngakan, orèng sakè' ngèbâ'aghi kakanan. Sapora bânnè karo orèng sakè', Ka'. Makè ro po'-compo', torè mon ta' parcajâ. Ghulâ serrèng aberri' conto nè. Kor jhâ' ngamok, èterrossaghi laghi. Jhâ' tersinggung. Sampèyan aroko', roko' Surya. Surya ghân 24.000. Mon saarè abi' du bungkos, 50 korang duwâ', ghi. Mon aroko' Sampoerna sampèyan, sabidhâk tello' mangkèn. Sabidhâk duwâ', bâdâ sabidhâk sèttong. Mon saarè abi' du bungkos Sampoerna sampèyan, berarti 76 saarè. Coba binèna pas mènta Sarimi, "Ka', mellèyaghi Sarimi, Ka', kèng terro èkakana matta." Nyambit sè lakè', dheplok ngarè'-kèrè' kakè. Bân dhibi' ngabi' sabidhâk, sè binè' mènta 3.500 èngarè'-kèrè', ènggi kan? Coba sè binè' sakè', ghu ta' èpatabâr kabbhi. "Satèya, Lè', yâ," èko. "Enjâ', Ka', engko' ta'." "Apa, Lè', apa? Bakso?" "Enjâ'." "Apa, Lè'?" "Rawon, rawon." "Enjâ'." "Dinah kè kor bâdâ maso' maghi dhiddhi', rojhâk, rojhâk, yâ." "Enjâ'." Ijâ' sè binè' la matè, yâ tanya'aghi rojhâk apa? Nga' mangkèn tempona hat-sehat rè, Ka'. Mon èpatabârâna, papolong polè mandi pangajiân dhâggi', papolong ana'na bân binèna, tanya'aghi kabbhi. Terro apa kakè, Lè', bân tang ana' jâ? Rojhâk, rawon, satè, apa kabâlâ, apa bakso, kabâlâ, Ka'. Tanya'aghi pong ghi' bârâs. Samènggu bhâi mon ta' nangghing jhuwâl makè sabâna sampèyan. Kan manossa sanèka mon tempona ghi' endâ' èman, pan tempona ta' endâ' èbâghiyâ kabbhi. Ènggi, kan? Tapè nèka Bhângkalan. È kanto jhung sara'an jâ pon. Makè la sakèng ta' èbâr-patabâri pa-apa lho, Ka'. Bhunten èpatabâri, ta' ènggi, Ka'? Ènggi, ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, sè penting ada usaha, hadirin. Siti Hajar ampon usaha. Napa? As-sa'i bainas Safa wal Marwah. Nèka usahana. Meskipun rezekina ta' mangghi dâri sa'i nèka. Nyarè aèng dâri Safa Marwah. Meskipun rezeki ta' lèbât nèka, lèbât dâri Ismail sè akaca è bâbâ. Lakar rezeki nèka ta' kodhu ollè dâri lakona ghulâ bân sampèyan, Ka'. Lakar lako nèka ta' ajamin rezeki. Lako nèka coma sarat, rezeki paparèng dâri Allah. Sè pentèng la alako. Dan ghulâ palèman dâri pondhuk, hadirin, dhimèn nèka ajhuwâlân ghulâ. Jhuwâlân lèlè. Compo' nèka ngolak ghulâ dhimèn ka Sorbhâjâ. Noro' bis. Jhâ' andi' sepèda ghulâ. Karo kèng andi' sepèda tok ghulâ. Dhâddhi molaè bânnè binè nèka ghulâ alaèn. Roma ghi' lo' dhâddhi usaha napa? Akhèrra ghulâ jhuwâlân lèlè. Jhuwâlân lèlè ghulâ ngolak ka Sorbhâjâ noro' bis. È lèma bis èrèbâ bi' ghulâ dhimèn. Ngarabât lèlè ghulâ. Èjhuwâl. Panabit pas ghulâ terkenal Holil Lele. È HP-na orèng rowa anyama Holil Lele kabbhi ghulâ. Èttonga ho. Tapi sènè kan, iyâ ngara è HP-na rowa nyama Holil la bâdâ dâ', Ka'. Dhâddhi pan mènta sèra nyamana Holil, tolès Holil Lele. Iyâ, Pak, Holil Lele nèka. Ambu ghulâ. Pas ajhuwâlân biyasa, toko biyasa ka sè ghulâ. Dan kaulâ ghi' enga' dhimèn partama kalè dan kaulâ ajhuwâl nèka mon lak-ngolak ghân 70.000 karo. Nèka taon 2016, 2016, 2017. Dhâddhi dan kaulâ asapèdaan, sè èjhuwâl ghi' kuda emmas, micin, bujâ. Dhâddhi kapan ollè pèssè 50.000, tadâ' essèna toko la, nèngghin ngolak polè. Sè èkakana mangkèn nèka kaulâ dhimèn mellè mangkèn bherrâs. Alhamdulillah, mangkèn bi' Allah kaulâ bherrâs ta' ghin mellè. Èghibâi bi' rèng-orèng. Mon teppa' ka sè teppa', tor kadhâng kaonjhângan tello kalè, ollè tello' berkat. Mon teppa' ka sè lopot, tor kadhâng ollè èttong makè tello kalè. Èngghi bânnè kèng ta' èghibâi. Kaulâ toman kaonjhângan è Bhângkalan nèka, ollè berkat, ngallè pangajiân sè nomer duwâ'. Dâpa' ka sè nomer duwâ', pas bâdâ orèng masanga berkat. È dâlem èkatèla' bâdâ berkat, pas ngoca', "Eh, marè èberri' dâ' engko'." Bânnè marè èberri' berkat è pangajiân sè adâ'ân, yâ. Pas bâdâ sè ngoca', "Anu bhâi, mèndhâ rajâna sè ètegghu', porop." Èporop, sè ètegghu' èsabâ', sè è dâlem èkala' èpakadâlem. Mon pas dâ' iyâ tok, makè kaonjhângan lèma kalè, paghun ollè èttong ka roma. Yâ enjâ', kala èkabâlâ è mobil bâdâ berkat, tako' pas èpaghemmet dâggi' dinna'. Tako' èkabâlâ marè èberri', pas èporop. Allahumma sholli ala Muhammad. Yâ, jhâ' la karan, kaulâ nèka anang rèng tanè, Bu'. Anang rèng cè' malaradhâ. Yâ, kèng lebbi Allah èberri' lan-jhâlân mangkèn, èngghi, pas èparèngè orèng nèka èngghi. Èngghi polana ta' èabi' èkadhibi'i, akhèrra kaulâ, pas, Jatim, bâgiyân Jatim kan sè sabâ' è compo' èkabhâreng bi' kaulâ. Yâ makè kaulâ Jatim, jhâ' bapa' kaulâ matè. Pola bâdâ ngosara cèthak marèna pangajiân. Kor sè janda, mon sè kaulâ Jatim, embu' alakè polè. Matè polè. Tamaso' Jatim du kalè kaulâ nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi, akhèrra Nabi Ismail bân Siti Hajar andi' aèng Zamzam. Ngghi? Nah? Kenapa, Bu? Tangè. Saamponna andi' aèng, akhèrra bânnya' pedagang lèbât, pedagang lèbât nèka ghetton. Polana è tempat nèka mè' bâdâ aèng. Jhâ' padang pasir bisa tombu somor, hadirin. Sèra sè lo' ghettonna. Akhèrra pedagang sè lèbât, mon ngènep, pas ngènep è tempat sè bâdâ aèng nèka. Akhèrra Nabi Ismail bân Siti Hajar nèka pas bâdâ orèng sè abhârengngè mon malem. Pas bâdâ sè aparèng dhâ'ârân. Pas èparèngè dhâ'ârân nèka mon Allah aparèng rejhekkè. Èberri' aèng kadâ', aèng ngamancèng orèng, orèng sè lèbât pedagang ghi' soghi kassa' pas aparèng dhâ'ârân kèng aèngnga èkala' orèng ngampong aèng. Aparèng roti, aparèng dhâ'ârân dâ' ka Nabi Ismail. Sampè' bânnya' sè aghâbây roma neng è tempat nèka. Dan ini adalah penduduk pertama kali di kota Bekkah atau di Makkatul Mukarramah. Akhèrra Nabi Ismail bân Siti Hajar nèka pas bânnya' tatangghâna. Orèng aghâbây roma, arana aghâbây roma. Para pedagang ghi' soghi nèka pas aghâbây roma polè kanto. Apa-napa? Ma'lè mon ghu'-lagghu' ngala' dhâghângan ka romana, èsabâ' è roma nèka sekaligus ngènep, sekaligus ngala' aèng. Akhèrra, pas bâdâ aèngnga nèka makmur, bâdâ penduduk. Saamponna kèra-kèra Nabi Ismail ka'dinto omor korang lebbi 10 taon, sè èdina'aghi bi' Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pas abâli polè ka tempat nèka, entar dâ' ka ana' bân binè sè lambâ' èdina'aghi ataonan. Bilâ sè abâli? Teppa' tangghâl 7 bulân Dzulhijjah. Ghi' dumalemmanna. Bâri' kan ghi' Sennèn, ghi' dumalemmanna. Bâri' arè Salasa mangkèn Rebbhu. Rebbhu nèka tangghâl 9, bâri' Salasa tangghâl 8, tangghâl 7 arè Sennèn. Jhâ' sakènga mangkèn tangghâl 7 arè Sennèn bâri' nèka Nabi Ibrahim abâli. Tèdung asarèn partama malem Salasa, malem tangghâl 8 bân rajina. Nabi Ibrahim asarèn bân ana'na, asarèn bân rajina. Ghu ta' pas amèmpè pottrana sè nyama Ismail nèka èpakon bellè, hadirin. Amèmpè pottrana èbellè. Dhâddhi arè bâri' nèka Nabi Ibrahim nèka bingung. Mèmpè rè apa mèmpèna sètan, apa dâri Allah petunjuk? Ana' andi' sè èbellè èro, bellè èro ka kurban rèya, apa dâri sètan, apa dâri Allah? Makana arè bâri' nèka ènyamaè Yaumat Tarwiyah. Napa Tarwiyah? Tarwiyah ka'dinto artèna bingung. Makana bâri' nèka èsonnattaghi apasa. Yaumat Tarwiyah arè bingung. Dhâddhi bâri' nèka bingung Nabi Ibrahim. Mèmpè dâri Allah apa dâri sètan, ya? Asarèn polè malemma. Amèmpè padâ malemma nèka amèmpè nyambelli pottrana polè. Lha, mangkana mangkèn tangghâl 9 nèka pas ènyamaè Yauma Arafah. Arafah nèka artèna ngartè, paham, onèng, jhâ' bahwa mèmpè nèka bânnè dâri sètan, tapè dâtengnga dâri Ghustè Allah. Dâgghi' malem amèmpè polè. Malem 10 kèdhi' nèka Nabbhi Ibrahim amèmpè polè, amèmpè pottrana èbelli polè. Lagghu' tangghâl 10 nèka, wah. Nabbhi Ibrahim pas ngala' todi'. Èamèttaghi Nabbhi Ismail ka rèng seppona Siti Hajar. "Hajar, Ismail ghi' ghibâ ajhâlân, parappè, pandi'in, soroy, mènnya'in." Èladhinin, pas èghibâ Nabbhi Ismail. Neng tangghâl 10 bâkto ka'dinto sè palèng bingung nèka sètan bân Iblis. Apa-napa? Mon Nabbhi Ibrahim sampè' nyambelli pottrana Nabbhi Ismail, Nabbhi Ibrahim nèka bhâkal andi' dârâjhât tèngghi luar biyasa. Karna Nabbhi Ibrahim nèka atoro' parèntana Allah, sè parènta ka'dinto ta' ghâmpang èkalako bi' orèng sè laèn. Bân bahkan nabbhi-nabbhi sabellumma tadâ' sè èparènta nyambelli pottrana kacuali Nabbhi Ibrahim nèka. Èpakon kurbannaghi pottrana. Dhâddhi sètan nèka bingung bâkto nèka, dâ' remma cara, ma'lè Nabbhi Ibrahim ta' atoro' parèntana Allah untuk nyambelli pottrana. Karna mon sampè' nyambelli pottrana, Nabbhi Ibrahim bhâkal ollè dârâjhât sè tèngghi. Akhèrra èambâ' sareng sètan. "Him, dâ' emma kakè, Him. Kakè jhâ' ghâng-bhughâng. Kakè lambâ' sè terro andi'â ana', kakè naghin abinè polè. Kakè andi' ana', ana'na pas èdina sampè' ataonan. Kakè dâteng apolong ollè tello malem, pas ana'na èbelliyâ, mè' bhughâng ghâllu." Nabbhi Ibrahim ta' nyambit, hadirin. Sètan nèka èpènthong bi' Nabbhi Ibrahim. Sètan sè ngambâ' nèka sampè' mangkèn bâdâ tiyang bunter è Mekka, pas bi' sampèyan èpènthong, abâlâng, romyul jimar. Napa sè èpènthong? Ka'dissa' tempat sètan sè ngambâ' Nabbhi Ibrahim. Pangambâ'ân sè partama, nèka dhâddhi Jumratul Ula, pamenthongan sè partama ketika panjhennengngan hajji budiyân. Jhâlân polè. Nabbhi Ismail èambâ', "Il, jhâ' endâ' kakè, Il. Kakè èbelliyâ bi' abâ'na jiyâ." Èpènthong bi' Nabbhi Ismail. Pamenthongan sè nomer duwâ' nèka mangkèn èberri'i tiyang èpènthong jhughân mon hajji, pas ènyamaè. Napa? Wusta, Jumratul Wusta. Polana sè duwâ' nèka èalangè bi' sètan pagghun, sètan entar ka embu'ung sè nyama Siti Hajar. "Hajar, kakè tao ana'na Ismail ghibâ dâmma?" "Koca'na ghibâ entar kon kancana ko." "Bânnè, ajâ' èghibâ'â èbelliyâ ana'na kakè juwa. Entarè kala sosol, jhâ' bâghi." "Bâh, arapa tang ana' mè' èbelliyâ?" "Koca'na èparènta bi' Allah." "Yâ, mon èparènta Allah, apa polè tang ana', makè engko' èbelli ghellem sakalè engko'." Bocang sètan, ap-sa'ap kabbhi tello' rè. Abâ, jhâ', makè Nabbhi Ismail nèka bânnè kor èbelli, Ka', ètanya'aghi ghâllu bi' Nabbhi Ibrahim. "Inni ara fil manami anni adzbahuka fanzur madza tara. Ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insyaallahu minas sabirin." "Cong, engko' amèmpè nyambelli kakè. Kakè èro belli ro ghâbây kurban. Dâ' remma ca'na kakè, kakè jhâ' èbelliyâ ghâbây kurban èparènta bi' Allah." "Ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insyaallahu minas sabirin." Belli, Pa', mon la karè parènta Allah, ta' napa ghulâ belli. Insyaallah ghulâ sabbhâr. Padahal omorra sekitar 10 taon. Kèng polana pènter bân soleh jawabanna saka'dinto. Mon Ismail rombhân, ta' kèra. Wah, coba sampèyan, coba lagghu' ghi' lagghu' sampèyan pas ngoca', "Cong, malem engko' ghu ta' nyambelli kakè èkakurban, Cong." Pola dhi' Allah parènta, jhâ' pola kakè bâca èbelliyâ. Ghu ta' nyambit pottrana. Mè' engko', Pa', kakè bârâdhâp loghâ nèko. Dan Nabi Ismail, saamponna èambâ' bi' sètan. Èambâ', èpènthong polè, sè terakhir nèka pas dhâddhi Jumratul Aqabah. Mangkana Jumratul Ula, Jumratul Wusta, Jumratul Aqabah ka'dinto mènthong sètan. Mangkana è Madhurâ lambâ' bâdâ dhungèng, bâdâ orèng mellèng ngèco'an sapè. Terros arampok, terros nyopèt, pas pèssèna èghibâ hajji ka Mekka. Dâpa' ka balangan nèko, pas mènthong malèng nè bân bâto. Bâtona ghu ta' abâli polè, pas bâdâ bâca'anna. Padâ sètanna, Kè'. Jhâ' thong-penthongan nèko. Nèka dhungèng, du-ngaddu bhârâng ta' kèngèng. Iyâ, kèng ongghuwân nèka. Iyâ, mangkana mon malèng mènthong sètan. Kan ca'na sètanna padâ malèng, arè padâ sètanna padâ malèng, jhâ' thong-penthongan. Mangkana lambâ' bâdâ lagu sanèka. Dari Padang Arafah terus ke Musdalifah, bermalam di Mina, melempar tiga jumroh, syarat rukun haji sempurnalah sudah. Semoga menjadi haji mabruro. Tung, tung, ting, tang, tiring, ting, ting. Ngessih ko. Èngghi lagu lambâ' rè, Ka', mon mangkèn adâ', pon. Nah, sampèyan Palakèn terpaksa a-TikTokan, Bu'. Nyarè TikTokan lagu-lagu sè gus-bhâghus rowa. Wah, TikTok lagu, wah, ngamponga lakè, ngamponga apa? Ngampong lakè. Kan lo' apa ngampong lakè? Pola bâdâ ngamponga kangko'. Mayu, mon. Bâtang kita, Bang. होशियार हम सहती है, फिर भी ये चुप रहती है. Lambâ' jâ' mon dhâng-odhân ta' tao, yâ. Lambâ' taon 90 ghulâ sè terro nèngghu India, Man judul nèka lambâ' naghi nabu' rebbhâ ghâllu, Ka'. Mon ta' nabu' rebbhâ ta' èbâghi nèngghu. Tibina mè' potè celleng lè, ka salat film apan lè satengnga, matè akina ta' kowat. Molè sambi apèsowan cang ghulâ peppa'an takaè ongghu. Ghi'-naghi'. Dhâddhi, mon sampèyan terpaksa a-TikTok, mungkin a-TikTok, nah, nyarè TikTok sè kèra-kèra amanfaat, sanèka lè. Ghi? TikTok nèka dâ' remma hokomma, ghi tergantung. Mon menimbulkan mafsadat, mokka' aurat, haram. Mon sè èghâbây TikTok ayat Al-Qur'an, yâ bhunten lè ghânjhârân sampèyan. Jelas, ènggi? Dhâddhi, mon a-TikTok ka sampèyan nyarè sè gus-bhâghus. Pas aè, cè' pas kor, pas kabbhi pan cocok è TikTok. Dhâddhi, mon lagu-lagu sè, ènggi, sè, pon. Tako' coba yo kombi polisi kok mon ngabâlâ laguna dhâggi'. Paham, Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Saamponna dâpa' ka tempat sè ampon èsadhiyâ'aghi bân sè ampon èkarembhuk bân kaèrencana, Nabi Ismail èbelliyâ sareng Nabi Ibrahim. Apa permintaan Nabi Ismail? Nabi Ismail mènta dâ' ka rèng seppona, "Abah, manabi dân ghulâ èbelliyâ, dân ghulâ nyo'on, mata dân ghulâ topowaghi, tako' sampèyan ta' tegghâ mon ngatèla' ghulâ mella'. Tanang ghulâ pèkot ka budi talè'è, tako' ghulâ aghulubuk saamponna matè. Bân dân ghulâ matoro' akocca, dân ghulâ ka'dinto padâpa'aghi dâ' ka embu' dân ghulâ, ka rèng seppo binè' dân ghulâ. Tako' embu' dân ghulâ kerrong, kocca nèka bhâi kenang-kenangan." Èpatèdung Nabi Ismail, èpeddhâng kalabân todhi' lè'èrra, kalabân idinna Allah, lè'èrra ta' lowang, todhi'na mental. Kadhu kalèna èpeddhângngaghina polè, "Faja'at Jibril bikibasyin minal jannah." Pas dâteng malaèkat Jibril kalabân embi' dâri sowarghâ. Napa dhâbuna malaèkat? "Ya Ibrahim, qad saddaqtar ru'ya." Sampèyan abhendherraghi ongghu mèmpèna Allah, atoro' parèntana Allah. Ibrahim, Allah kèng ngojhi bân ngetes sampèyan. Bâ' sampèyan lebbi makadâ' parèntana Allah ètèmbhâng kapentingan sè laèn. Allah bânnè ngorbhânnaghi na'-ana' sampèyan. Nèka embi' ghântèna. Malaèkat pas atakbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nabi Ibrahim pas nyambit, "La ilaha illallah, Allahu Akbar." Nabi Ismail pas jâgâ, "Allahu Akbar, walillahil hamd." Akhèrra, molaè tangghâl 10-na Nabi Ibrahim sampè' tangghâl 10 samangkèn ta' pegghâ' bân taon takbir ka'dinto èdhâbuwâghi bân ta' pegghâ' ommat Islam akurban sampè' bâdâ kalakowan hajji nèndhâ lalampana Nabi Ibrahim ka'dinto sebagai bentuk bahwa orèng nèka mon makaadâ' parèntana Allah, maka bi' Allah bhâkal èparèngè tempat sè istimewa. Sampè' Nabi Ibrahim bân kaluwargana ètèndhâ lakona dhâddhi kalakowan hajji, gara-gara Nabi Ibrahim makaadâ' parèntana Ghustè Allah ètèmbhâng kapentingan pribadi. Jelas? Akhèrra pas abângon Ka'bah. Nabi Ibrahim bân Nabi Ismail abângon Ka'bah. Ca'èpon ulama, hebat ketika abângon Ka'bah nèka, Ka'bah bâto èsoson-èsoson. Ketika bâto èpakatessna kan ta' nettol kassa. Ghu ta' bâto sè ètèngghâ' bi' Nabi Ibrahim nèka pas bisa ngabbher kalabân idinna Allah. Sampè' sokona Nabi Ibrahim nèka alampat. Bâto sè alampat sokona Nabi Ibrahim nèka mangkèn pagghun è Mekkah, Ka', è pèngghirra Ka'bah, èkorong bân korong konèng, pas ènyamaè Maqam Ibrahim. Bânnè kobhurân, tako' nyalasè sampèyan ghu'-lagghu'. Èkabâlâ, "Apa rè Maqam Ibrahim?" Pas, "Yasin wal Qur'anil," bânnè lampadhâ soko rowa. Nabi Ismail pas mangghi bâto potè ketika long-mapolong bâto ghâbâyâ Ka'bah. Nyarè bâto, nyarè bâto, pas mangghi bâto potè. Bâto nèka sala potè tèra'. Sala tèra' ro'omma luar biasa. Èbâghi ka Nabi Ibrahim, "Abah, dân kaulâ mangghi bâto." Bâto nèka èkala' bi' Nabi Ibrahim, pas èciom. Sakèng dâri ro'omma bâto, Nabi Ibrahim apoter kacèr sampè' pèttong kalè è Ka'bah nèka ta' èghâressa. Mangkana sampè' mangkèn dhâddhi kalakowan tawaf, alèng-lèng kacèr pèttong kalè è Mekkah. Ka'dinto karna Nabi Ibrahim dhimèn saamponna bâto nèka èbâghi. Bâto nèka sakèng dâri ro'omma sampè' alèng-lèng pèttong kalè ka'dinto ta' èghâressa. Mangkana sampèyan mon ka Mekkah ghu'-lagghu', ka Hajar Aswad nèka sampèyan tapangghi, kèng la aobâ celleng. Hajar Aswad kassa dâ'-adâ'âng potè, Ka'. Polana orèng sè nyèyom dusana cekka', sajân burung, sajân celleng, sajân bânnya' sè nyèyom dusana cekka'-cekka' sampè' celleng ngowadirep lambâ'. Sampè' mangkèn nèka cè' cellengnga ngadirep ghârâ-ghârâ dusana cè' bânnya'. Nga' rombun nèka lambâ' tè-potè. Mangkèn pagghun potè, Bu'. Jhâ' skincare. Alhamdulillah. Dhâddhi mandhâr bi' Allah èpadâpa'a kabbhi, mandhâr ghi' bisa anyèyom langsung ka bâto sè èpangghi bi' Nabbhi Ismail, sè èkoca' bâto dâri sowarghâ, sè nyama Hajar Aswad. Amin. Mandhâr bisa apoter pèttong kalè akadhi Nabbhi Ibrahim apoter pèttong kalè sè anyama tawaf. Amin. Mandhâr bisa asa'i baina Safa wal Marwah akadhi Siti Hajar nyarè aèng untuk pottrana Nabbhi Ismail. Amin. Bân mandhâr bisa ramyul jimar, menthong sètan akadhi Nabbhi Ibrahim bân Nabbhi Ismail menthong sètan sè alang-lang untuk ngalakonè parèntana Allah. Sehingga kaulâ bân ajunan kalabân menthong sètan, berarti kaulâ bân ajunan mennang. Kèng kodhu bâto. Terkadang orèng pas ngoca', "Iyâ, mon ko' bâtona tadâ' mèkkè sandal èpenthongaghi." Iyâ, ta' essa, Bu'. Nangghing bâto. Ghi? Mandhâr dâpa'a ka Mekkah kabbhi. Amin. Mandhâr bi' Allah bisa ahajji kabbhi. Amin. Bân mandhâr kaulâ bân ajunan bisa aziarah dâ' makamma Ghustè Kanjeng Nabi è Madinatul Munawwarah. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Mangkèn termasuk pengajian umum Masjid Al-Abror. Masjid Al-Barokah, ngghi. Nèka ghi' ta' pangajiânna berarti. Berarti sajjhâm aghi'. Ta' napa ghi'? Ongghuwân. Siap sajjhâm aghi'. Siap ta' ghuliyân sajjhâm aghi'. Siap toju' sajjhâm aghi'. Dântè' sajjhâm aghi' ghulâ molèya mangkèn. Dhâddhi, mè' aghellâ'. Anèng siap. Nèka mon cè' abiddhâ dhâggi' èpèsoè Kholil Yasin. Arapa yâ ghi' ta' ngocak palappa ghi'. Ghulâ maghi pas pidato sampè' kol 6 paghun dâ' iyâ, sampèyan. Andhâ' ka romana, colo'ong Kholil, cè' lèbâr. Arapa, Bu'? Billahi ajâm ghi' ta' èbelli, lè', èko. Ètèmbhângè ghi-ghiri bengkona. Hadirin, samoghâ Masjid Al-Barokah ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân barokah dâ' kaulâ ajunan. Biaya sè èpakalowar nèka bânnya', mandhâr èghântè'è kalabân ghântè sè langkong samporna. Kalabân ghântè dhunnya akhèrat. Mandhâr ta' apèsa'a dâri Masjid Al-Barokah, dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin. Sadhâjâ sè hadir, molaè dâri panitia, ajunan sè molja Kiai Sahwani, bân sadhâjâ jajaran takmir, bân sadhâjâ panitia pangajiân, sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè entar, mandhâr budiyân èghibâ bi' masjid dâ' ka sowarghâna Allah. Karna mangkèn sampèyan nèka murni, kan, untuk ibadah. Napa sampèyan mangkèn nèka? Untuk napa? Mon acara haul sampèyan nyombhâng mè' pola kèng bantuan rumana, polana alabâlâ. Mon ta' nyombhâng ta' nyaman, polana kennal. Tapè nèka bânnè acara dhing manossa nèka. Masjid dâlemma Allah. Entar sampèyan amè-rammè nèka. Padahal kalakowan sibuk jhâ' lagghu' tellasan. Entara sampèyan mandhâr bâdâ'â nilai sè rajâ mongghu Allah. Sehingga karna ajunan makaadâ' parèntana Allah, ètèmbhâng kepentingan sè bâdâ è po'-compo', mandhâr sampèyan padâ bân Nabbhi Ibrahim, bi' Allah èparèngè dârâjhât sè tèngghi, sampè' Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadallahu Ibrahima khalila." Orèng sè palèng bhâghus pasra dâ' ka Allah, noro' aghâmana Nabbhi Ibrahim sè lemmes bân akadhiyâ Allah adhâddhiyâghi Nabbhi Ibrahim Al-Khalil, Ibrahim Khalilullah, èpadhâddhi bur-lebburna Allah. Sampèyan mandhâr èpadhâddhiyâ bur-lebburna Allah jhughân. Sadhâjâ sè hadir salamet maso' sowarghâ. Amin. Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èsampayaghi, kasala'an murni ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân pribadi Muhammad Khalil Yasin. Nyo'on sapora bân nyo'on èpalerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li abaina wa li ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li asatidatina wa li muallimina wa li ashabi huquqi wajibati alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha ainama kanu min ahli la ilaha illallah. Allahumma nawwir qulubana binuri ma'rifatika kama nawwartas sama'a wal arda binuri syamsika abadan abada. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma tahassunna bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada, wa dafa'na bikumus su' bi alfi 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 la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya qadiyal hajat, ya mujibad da'awat, innaka sami'ud du'a. Rabbi ikhtimna bi husnil khatimah, wa la takhtimna bi su'il khatimah. واجعل آخر كلامنا عند موتنا بقول لا إله إلا الله. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا مباركا كثيرا بغير تعب ولا مشقة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.